Nii Adjei Koo fɛɛ, aloo kɛ La Kwashɔŋtsɛ, Nii Nyɛmodi, fɛɛ amɛbajara shi. Loo amɛbahe Nuumo Eshɛ wiemɔ. Wɔna Mimlekutu. Mimlekutu ni jemawɔŋ. Ni atsɛɔ lɛ gbɛi. Atsɔɔ akɛ, nɛɛ mɔ ni ashɔ, kɛ oyitso ji yɛ. Thank you. Edamɔ sɛɛ gbɛ. Ayi, ayi. Bianɛ wɔto shikpɔŋ ko naa nɔ ko, because wɔyɛ lɛ. Wɔto shikpɔŋ ko naa, wɔyɛ. wɔyei komɛi, aloo wɔtsɛ komɛi, amɛyɛ tu, amɛyɛ tu. Kɛ ona wɔyoo aloo wɔtsɛ ni yɛ tu, which means ewɔ tawulɔ ni, aloo hunter. The ones holding the guns are hunters or, let me say, leaders of war, war leaders. Yeah, tamɔ nɔ ko, tamɔ mɛnɛ, obaana akɛ ehiɛ tu. Yes. He is a hunter. And the woman with the gun is also a hunter. And those people here dancing are, let me say, amateur priests. Priests. Yeah, kpaako amɛmiiba wɔŋ, kɔmfua, tamɔ bɔ ni wɔwieɔ yɛ wɔ Ga-Dangme nɔ. So they learn from what the elderly one is doing. As you can see, the dance. So they are also doing the same thing. This is Labadi or La, as known as Boni. And mɛnɛmɛi obaana akɛ jeee Ga wɔŋ ni, Ashanti wɔŋ ji wɔŋtsɛmɛi, mɛi ni joɔ nɔ naa nɛɛ. Nyɛbaana akɛ wɔyoo ko hiɛ tablu aloo akɔfa. Dangme yɛ mli ji akɔfa. Kɛ ona bɛ ona akɛ lɛ wɔŋ wɔyalɔ ni. Ŋshɔ muɔ ni. Ekɔ gɔŋ. So, those people with the paddle, those people with the paddle, you can see they are from the sea. The ones from the sea are the ones with the paddle. Our culture is very beautiful. Ga kusum etse, yes. Our culture is very beautiful. And as you can see, they are very beautiful and handsome. Tamɔ bɔ ni wɔnukpai wie akɛ wɔmɔ bu. Wɔŋtsɛmɛi kɛ wɔyei nɛɛ yɔɔ biɛ, ona akɛ amɛtsɛ jogbaŋŋ. Ona akɛ La, wɔyɔɔ biɛ nɛɛ ji La Kpatso Shishi. La Kpatso Shishi. Aloo obaanyɛ obaakɛɛ akɛ Boni. Yes. Obaana akɛ Ashanti wiemɔ ewieɔ. Tsɔɔ akɛ jeee Ga wɔŋ, Ashanti wɔŋ. Wɔbaafee Mrs. tsi oyi, tsi oyi. Obaana akɛ wɔŋtsɛmɛi kɛ wɔŋyemɛi fɛɛ nyiɛ esɛɛ. Wɔŋtsɛmɛi komɛi ni amɛmami kɛ amɛnyɛ kɛ amɛtsɛ. No hewɔ kɛ eyi shi lɛ, amɛ fɛɛ baayi shi kɛnyiɛ esɛɛ. Gbɛ bɛ ya kɛ eyi shi yɛ be ni amɛyiko shi. No hewɔ kɛ eyi shi, esa ni amɛyi shi. No ji nɔ ni nyɛnaa. No hewɔ mɛnɛɛmɛi fɛɛ, no mli amɛyiko shi. Shi lɛ eshiyimɔ eha ni amɛ fɛɛ amɛyi shi. Nakai wɔŋ solo, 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 solo yɔɔ biɛ. Wɔyɛ Ga wɔŋ, wɔyɛ Hausa wɔŋ, wɔyɛ Ashanti wɔŋ, wɔyɛ Ayigbe wɔŋ. Catch them young. Oh, yes, mɔ ko. Mɔ young ko yɔɔ sɛɛ. Kɛ eba bɛ bi so bɛ la sha fi de lɛ do. Ekɛ nya do na mɛ play ni yɛ. Na mɛ nyɔ fɛɛ wuli. Si ko se ba do na mɛ ya. Ba ko so. Obaana akɛ joo slot, slot ni ajoɔ. Shwɛmɔ yɛ hiɛ. Like, makɔ lɛ serious, but lɛ mɔ, eyɛ serious. Nuumo lɛ ba ko. Nuumo lɛ ba. Nyɛbaana akɛ nuumo lɛ ni eta shi lɛ, mɔ ni bu fai lɛ, La Nii Siketele. La Nii Siketele ta jɛ, ji mɔ ni fɛo kɔ. Naa, nyɛbaana manyɛ hu fɛfɛo ta shi lɛ. Amɛyɛ fɛo jogbaŋŋ. Oyi kɔ shi no shi mi nɛkɛ. Nii sɛɛ. Nɔ ko yɛ bɔni. Nɔ ko yɛ la. Wɔ Ga-Adaŋme kusum nɔ naa. Bana wɔyei, aloo wɔŋtsɛmɛi sɔŋŋ ni amɛmiibe. Wɔŋkɛ wɔŋsane. Yoo, Thank you.